Kedamtang Chiti niphai 21 arni Borjan Jutang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Balijan mate Sangti Langso ahavar along kebiponji adim aklong along an pherangke atum pen kahumri pedodamsi tirikam pen dode sangse sai keklem asonsi theklong. Borjan KCS Zone amaiphu nangkepachinidun atengke labangso Rong Aje apharman kekim kerangpon kedamtang Chiti niphai 15 pen sai nangpangchengsi tangji dokdok anlo. Pining Karbi Riso Nimso Rong Aje abang katalon prekjek thekponlongji. Athe Japet Jahoi border adim pinak apot penang an amuluk lapen manpeng kedo atum ta havar kelang kangtung dokok pen apot armu chetong aphai batji. Adui ahoi adim pen apot Rong Aje esek kedam kejui kejoi keji aphan ta Borjan Jutang havar amei pen chesikpon pemelo puta nangpachiniponthu. Lasi ahok-et lason helo, nelitum ladak abang kopi pulote pining aningkan abang nelitum ladak abang isi anongnam kachethang ason do. Athe ladak abang ke longri longpat kechedai akaprek atum pen. Lasi halaso longri longpat kechedai along sitame nelitum ilitum lo tema angtan pen nangkelangdunji a-Karbi atum ta nelitum along zonal along sitame lam birta nangpale do. Laso lam birta nangpale lunsepo lunsepi lapen pini ke kepachalai abangphu lapen ke lam arjan kecheparjan atum akethe kere sitame ladak nelitum along nelitum aphan apor nangpipontha pu nelitum aphan ladak abang lamthe nangpale. Lasi laso lamthe along aputhak tame nelitum zonal kedo-an akorte atum neli chunbang Jona Sing Tokbi pen chenglok, nelitum dun maiphu rap chunbang lapen dak tirikam amei atum nelitum amaiphu lapen chunbang atum pen ta chingvailo. Ahok-et kalanglo, ilitum along ta dak abang ke khei kachephrek pen kachepet kachedai along pen nangkelangdunji alongri longpat ta aning kehang ta dokoklo. Bokajan pen Anand Terang, Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.